يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан вай белгалдоаккхаргда, вай шийга хьашт долаш, вай леладе дезаш долча цхьан хӀаманга, цхьан белханга, из болх вай Даьлага хьоастадалар да, Даьлага тоба дар да. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: إن الله, АллахӀ, يحب التوابين, тоба дераш безаш ва АллахӀ, ويحب المتطهرين, цӀенлуш бола нах безаш ва АллахӀ, йоах Дала Къуръан тӀа. Из тоба дар, доссахилар, цун моттиг йоккхахилар пайхамаро ший хьадисагахьа белгалдаьккхад, صلى الله عليه وسلم: لو أخطأتم, оаш гӀалатлонаш дича, аьннад пайхамаро, حتى تبلغ السماء, сигаленашка кхаччалца, ثم تبتم, оаш тӀаккха тоба дича, لتاب عليكم, Дала шоана тӀа тоба дергдар шоана, аьннад. Дала шун тоба къоабалдергдар шоана. Даьла къахетаме ва, вайна гешт дар ловш ва Даьла. ЦӀаькханахьа Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: إن الله, лакха вола Даьла, يقبل توبة العبد, ший лай тоба къоабалдеш ва из, ما لم يغرغر, са лакаш кхачале хьалха цо тоба дойя, цун тоба къоабалдеш ва Даьла, аьнна, цӀаькха Элчан хьадис да. Элчано ший хьадисагахь цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا تاب العبد, лаьца тоба дича, من ذنوبه, ший къинойх, أنسى الله الحفظة ذنوبه, Дала дицду хьона цун къинош дӀаяздеш дола малейкаш, حتى يلقى الله يوم القيامة, къематдийнахьа Далла из духьал кхетталца малейкаш цо даьча къинойх Дала дицду хьона, йоах. وليس عليه شاهد من الله بذنب, Даьла оагӀорахьа цунна тешал дергдолаш, АллахӀ ше воацар Ӏа даь долаш дола къа ховш воацаш, Дала дицду хьона уж малейкаш, йоах, саго даьча къинойх, нагахьа санна цо тоба дича. Хьал тоба дар, Даьлага хьоаставалар иштта доккхача хӀамах да вай. Элчано ший хьадисагахь цӀаькханахьа йоах: التائب من الذنب, къинойх тоба деш вола саг, цхьа во хӀама хьа а даь, цо тоба дича, كمن لا ذنب له, вӀалла къа доацаш вола сага тара ва из, Дала гешт ду цунна, йоах. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а, وأتبع السيئة الحسنة, воча хӀаман тӀехьа дикадар делахь, дикадар тӀехьа доаржаделахь, хьай водар карагӀдоале, تمحها, цу дикано Ӏа даь долаш дола во дӀадоадергда хьона, аьннад. وخالق الناس, адам кхелла вола АллахӀ-м, بخلق حسن, хозача гӀулакхаца ва шоана Даьла. Хьал Даьла хозача гӀулакхаца ва шоана. Ӏа водар дича, хьа из водар карагӀдаьлча, Ӏа тоба даь, цу тӀехьа Ӏа дикадар дича, Дала цу дикачунга из водар дӀадоадийт хьона, йоах. ЦӀаькханахьа хьоахадаьд, عن أبي الدرداء дийцад кхер, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, пайхамарга хаьттар аз, أوصني, васкет де сона, хӀама хьеха сона, дика хӀама хьалхадаккха сона, аьнна. قال, Элчано аьлар: إذا عملت سيئة, Ӏайха во хӀама хьадича, فأتبعها حسنة, цунна тӀехьа дикадар делахь, تمحها, цу дикано из Ӏа даь долаш дола во дӀадоадергда хьона. قال, аьлар аз, йоах, قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, шоллагӀа дола хаттар даьд цо. ХьалагӀа, шоллагӀа дола хаттар мел хоза вайна пайда болаш да. أمن الحسنات, дикех дий, аьнна хаьттар цо пайхамарга. لا إله إلا الله дӀааьлча, Из дий дика хӀама аьнна. Дикачарна юкъе, Ӏа дувцаш долча дикашта юкъе, кӀалдаь долаш дола во хӀама дӀадоадеш, из лоархӀаргдий аьнна. قال, Элчано аьлар: هي أفضل الحسنات, дика мел долча дикашта юкъе дезагӀа долаш дола дикагӀчарна юкъе дезагӀдар да из, аьлар пайхамара. ТӀехьа дезагӀдар из да хьона, аьнна. Хьажал, иштта хоза да вай тӀехьа оалаш дола لا إله إلا الله. Вай ламаза тӀехьа оал из, жамаӀат зикрагахьа оал из, вирдагахьа оал вай из, вешта арадаьлча оал вай из. Дала вайна даь доккха совгӀат да, вай во хӀама дӀадоадеш дола совгӀат да لا إله إلا الله яхаш дола дош. Дала из дукха яха товфикъ лолда вайна. Из тоба дар фуд аьлча, тоба дар да дега чура хьо дехке валар. Лафз хьадоаладар, Даьлагара шийна гешт дар дехаш, тоба деш дола къамаьл хьадар-м деза да, из шеко яц. Амма бакъда из хьакхоачаш-м хул хьо дега чура дехке ваьлча. Хьо дега чура, Везан Даьла, айса даьча воча хӀамах, хьо раьза воацача хӀамах дехке ваьннав со аьнна, хьо Даьлага хьоасталча, тоба дар цунах хьахул хьона. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: إن للقلوب, шун дегаш, йоах пайхамаро, цун дегашта صدأ, мукх ют шоана, дега тӀа мукх ют шоана. كصدإ النحاس, цӀаста, да, аьшка мукх дизарах тара шун дега тӀа мукх ют шоана. وجلاؤها, из тӀера мукх дӀайоаккхаш дола хӀама фуд хой шоана? الاستغفار, أستغفر الله яхаш, оаш Даьлагара гешт дар дехар, оаш гешт дар лахар, из да шоана тӀера из мукх дӀайоаккхаш дола хӀама, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхар. Цудухьа вай дегаш хьацӀенде, вай фу де деза? أستغفر الله дукха яха деза вай. Тоба дар, из أستغفر الله маӀан цаӀ да цун. Даьла къахетамца вай вирд доаккхача хана оала, оал из, хӀара вирда хьалха 15-за أستغفر الله. Из вай дегаш доккха моаршал да из. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار, Даьлагара гешт дар шийна тӀаийца саг, истигъфар, أستغفر الله яха дош алар шийна тӀаийца саг. ХӀанз да вирд доаккхача хана вай тӀаийца да-кх из леладеш. Из санна ламаза тӀехьа тӀаийцад Ӏа из. Е сий Ӏовужалехь доаккхаргда аьннад Ӏа из. Е дийнахьа 1000 цӀадда аьннад Ӏа, е 500 цӀадда аьннад, 100 цӀадда аьннад. Мишта из ший дегӀа тӀаийца вола саг моллагӀа бесса дале а, جعل الله له من كل هم, цунга мел енача саготонах Дала, فرجا, кӀалхарвала моттиг ергья цунна, йоах. Ӏа хьай дегӀа хьатӀаийца, хьога сагото яле, цхьа гӀайгӀа яле, дийнахьа, масала, 100 цӀаьнна, 1000 цӀаьнна вирдагахьа алар да ма дий цунна из. Цо из тӀаеце, Дала цунга мел йолаш йолча саготонах Дала кӀалхарвала моттиг ергья цунна, йоах. ومن كل ضيق, цунна тӀа мел этта йолаш йола готтонах, готто тӀаена тоӀаваьв-кх из цхьа дунен белхаш, مخرجا, кӀалхарвала моттиг ергья цунна, йоах Дала. ورزقه, Дала рузкъа лургда цунна, من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа, цо уйла ца яьча оагӀорахьа Дала рузкъа лургда цунна, йоах. Хьал мел хоза дешаш да لا إله إلا الله яхар, хьа къинош дӀадоахаш, дӀадоадеш. أستغفر الله яхар, хьона тӀа мел ена сагото дӀадоаккхаш, дӀайоаккхаш. Хьона тӀа мел этта йолаш йола готто йохаеш, цунах хьо кӀалхарвоаккхаш, Ӏа уйла ца яьча оагӀорахьа хьона рузкъа хьадоагӀаш дола бахьан отташ. Хьал уж дерригаш а вирдагахьа чудоагӀаш да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أحب أن تسره صحيفته, ший тептар цӀена хилар дийза саг, цу тептаро ше гӀадвигар, из цӀена хилча гӀадвугва-кх хьо. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хӀара сага ший-ший тептар хьалургда, из тептар хьайга хьаделча, хье Далла гӀадвугаргволаш, из тептар бӀаргадайча хьайна дика хетар хургдола хӀама дезий хьона, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فليكثر فيها, цу тептар чу дукха делахь, дӀаяздайталахь хьайна, фуд, من الاستغفار, أستغفر الله яха дош дукха дӀаяздайталахь, йоах. Из къематдийнахьа хьаденнача дийнахьа цу тептаро гӀадвугаргва хьо, йоах. ЦӀаькханахьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: طوبى, Дала даькъала волва, даькъала хиннав из, Дала царех долда вай. لمن, из саг, وجد في صحيفته, ший тептара тӀа хьакорадаь саг, Дала даькъала ваьв яха маӀан да цун, фуд из, استغفارا كثيرا, дукха أستغفر الله яха дош ший тептара тӀа дӀаяздаь долаш корадаь вола саг, Дала даькъала баьчарех ва из. Дала царех долда вай. Иштта вай тоба дар а, астагӀфируллахӀ алар а, цу тоба дича, цу тӀехьа, во хӀама тӀехьа Ӏа дика доаржадича, ла илахӀа иллаллахӀ яха дош а дикагӀа лоархӀаш да, дикача хӀамах, дезагӀа дола дикача хӀамах лоархӀаш да, астагӀфируллахӀ а вай дегаш цӀендеш да. Иштта цунах дӀахаьтта цӀаькха а да вай пайхамара дуллаш дола салот. Из вирдагахь корадоагӀаш да-кх вайна. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من صلى علي», сона тӀехьа салот дилла саг, «واحدة», цкъа цо диллача, «صلى الله عليه عشرا», Дала иттаза салот дулл цунна, йоах. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», аьнна, вай дӀааьлча, Дала иттаза салот дулл-кх вайна. Хьал Дала шийна салот диллар дезаш вола саг цкъа пайхамара салот дилла дезаш ма вац. ТӀаккха хӀара вирда тӀехьа пхезза салот даьккхе, 50-за хӀара ламаза тӀехьа Дала из вирд даьккхача сага тӀехьа салот дулл аьнна, пайхамаро ший хьадисагахь хьайоах вайга. Дала дукха салот даь тофикъ лолда вайна. Дала Къуръан тӀа йоах а йоах, Ӏазза ва Джалла, веза воккха волча Дала: «إن الله وملائكته», Далеи Даьла малейкашеи, «يصلون على النبي», пайхамара тӀехьа салот дехк шоана, «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «صلوا عليه وسلموا تسليما», оаш массане а пайхамара тӀехьа салот дуллаш, йоах. ЦӀаькха а йоах Элчано ший хьадисагахь, Анаса дийца хьадис да ер, Даьла раьза хилва цунна: «من صلى علي», сона тӀехьа, «صلاة واحدة», цхьа салот дилла саг, аьннад пайхамаро, «صلى الله عليه عشر صلوات», Дала 10 салот дулларгда цунна тӀехьа. Дала 10 салот дулларгда цунна тӀехьа. «وحط عنه بها عشر سيئات», Дала 10 во дӀа а доаккхаргда цо даь долаш дола во хӀамаш. «ورفعه بها عشر درجات», Дала 10 даржангахь лакха а воаккхаргва из. Хьал, иззал боккха къахетам ба пайхамара салотаца вайга боагӀаш бар. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «أكثروا علي من الصلاة في يوم الجمعة», пӀаьраска дийнахьа шийна тӀехьа салот дахар дукха делаш, аьннад пайхамаро. ПӀаьраска дийнахьа шийна тӀехьа салот дахар. «فإن صلاة أمتي», са уммата салот, «تعرض علي», сона гучадоахаш да шоана из. «علي», сона тӀехьа гучадоахаш да шоана из, «في كل يوم جمعة», хӀара пӀаьраска дийнахьа. «فمن كان أكثرهم علي», сона тӀехьа царех дукхагӀа салот даьхар, «صلاة كان أقربهم مني منزلة». ДукхагӀа сона тӀехьа салот даьхар, сона гарга цун манзил, цун воссаш йола моттиг, соцаш йола моттиг сона гаргагӀа хургья шоана, аьннад. Хьал пайхамара вай гарга дугаш болча балхах болх ба-кх из. Дала ялсмален чу пайхамара гарга дугалда вай. ЦӀаькха а Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن أولى الناس», нахал тӀехьа вар, «بي», соца, «يوم القيامة», къематдийнахьа шийна гарга тулжагӀа вар, шийна гаргагӀа вар малагӀа ва, аьлча, пайхамаро аьнна дош да: «أكثرهم علي صلاة», сона дукхагӀа салот дихкар, из шийна гарга тулжагӀа хургва, аьннад пайхамаро. Дала царех долда вай. Пайхамара асхьабаш цхьан къонахчо ваь а вена, аьлар аьнна доагӀа: «يا رسول الله، أجعل ثلث صلاتي عليك». Аз беш болча балхах кхоалагӀа дола дакъа болх хьона салот дехкаш ба са. Элчано аьлар: «نعم, дика да, إن شئت, хьайна лой, кхы а совваргва хьо», аьнна. ТӀаккха аьлар цо: «Аз беча балхах кхо дакъа да, ши дакъа хьона тӀехьа салот дехкаш хургба са», аьнна. Пайхамаро: «Дика да, — аьлар, — хьайна лов, совваргва хьо». ТӀаккха а совваьнна аьлар цо: «فصلاتي كلها, иштта берригаш са болх, аз беш бола болх деррига салотаца ба-кх», аьнна, «يا رسول الله». Элчано цунга аьнна дош да-кх: «إذن, тӀаккха-м, يكفيك الله ما أهمك من أمر دنياك وآخرتك». ТӀаккха-м, аьлар цунга, укх дунен а, къематден а Ӏа уйла еш мел латта хӀама, Ӏа саготдеш, хьа уйла тӀалатташ мел дола хӀама Дала хьакхоачашдергда хьона, аьлар цунга. Дала кхоачашдергда хьона. Иштта доккха да пайхамара салот дехкар. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من عبدين, ши лай ма вац, متحابين, вӀаши дукха безаш, يستقبل أحدهما, цу шиннех цаӀ, صاحبه, ший доттагӀчоа духьалкхийтача, ويصليان على النبي, пайхамара тӀа цар салот диллача, إلا لم يتفرقا حتى يغفر لهما ذنوبهما ما تقدم منها وما تأخر. ВӀаши дукха безаш, Даьла ши лай вӀашагӀкхийтта, цар пайхамара салот диллача, из шиъ вӀаший къастаргма вац, хьал дӀадаха а, тӀехьа тӀадоагӀаргдола къиношта Дала царна гешт деш мара, аьннад. Хьал вай боккхагӀчар хьаийца леладеш дар вайна юкъе, вӀашагӀ мел кхийтача, тахан долаш да из, Дала юкъера дӀа а ма доаккхалда из, вӀашагӀкхийттача салот алар, дӀай-хьай бовлача хана салот алар. Хьал цунгахь Элчано ший хьадисагахь фу йоах: ши лай вӀаши дукха безаш, вӀашагӀкхийтта, цар салот диллача пайхамара тӀа, из шиъ вӀаший къастаргма бац, Дала шоай къиношта гешт даь долаш мара. МалагӀа къиношта? Хьал дӀадахачарна, тӀехьа тӀадоагӀаргдолчарна. Иззал хоза болх ба салотаца хотталуш бар. Салотагахь цӀаькха а аьннад: كل دعاء محجوب. Массадола дуӀа юкъе Далла гарга хьижаб йолаш латт шоана. Из дуӀа дӀакъоабалдара цу юкъе пордув латт. حتى يصلي على محمد صلى الله عليه وسلم. Из пордув дӀайоал хьона пайхамара Ӏа салот диллачох. Хьа дуӀа къоабалдара пордув латт хьона, из пордув дӀайоал хьона Ӏа пайхамара тӀа салот диллача. Цудухьа дӀадолалуча хана дуӀа пайхамара салот даккхар, чакхдоалача хана пайхамара салот даккхар. Уж шаккхе салот Дала къоабалдеш да уж, Дала хьа дуӀана жоп луш болх хул цунах. Из لا إله إلا الله яха, أستغفر الله яхаш, Даьлага тоба де, пайхамара салот даха Дала товфикъ лолда вайна. Пайхамара дукха салот доахаш бола нах, пайхамара гаргагӀа хургбола нах ба уж. Дала цигара моттиг гарга йойла вайна. Цхьан сагага хаьттар йоахар: ялсмаленна куц делла тхона, аьнна. ТӀаккха ялсмале куц де эттача, цо ялсмалера сомаш а дувцаргда, тоатолаш а дувцаргда, чу мел дола дика хӀама дукха да-кх цу чу дувца, вай дийца даргдоацаш. Амма бакъда цу дешаца, цхьан дешаца жоп далар йоах: فيها رسول الله, Даьла Элча ва цу чу, аьнна. Хьал пайхамар мел дукха вийзав цунна. Еррига хозал кхы дӀахо йоацаш, Даьла Элча ва цу чу, аьлар цо. Я из пайхамар чу ца хилча, из ялсмаленаш хоза хургьяцар. Укх дунен чу из вена ца хилча, ер дуне хоза хургдацар. Дала пайхамар дукха веза, цунна тӀа салот даха товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла Элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда вай. والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وحبيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله الأبرار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا إخوة الإيمان أن للذنب أثرا. Вайна ха деза, вай къа хьадича, во хӀама хьадича, цу воча хӀамана лар юхе юсилга. Иштта юхе юсаш я из, يتركه في قلب المرء, къонахчун дега тӀа цо хьадаьча воча хӀамано лар йихи ют цо. وهو كما روى أصحاب السنن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дийцад-кх: إن المؤمن, иман дола саг, إذا أذنب, цо къа хьадича, كانت نكتة سوداء, Ӏаьржа тӀадам отт, في قلبه, цун дега тӀа, йоах. Вай из къа хьа а даь, из дистан дӀадоалаш санна хете, далац, хӀа аьнна вай къа хьадича, вай дега тӀа баха-бахе Ӏаьржа тӀадам ӀотӀаотт, из лар йихи юс. فإذا تاب, вай тоба дича, вай Даьлага хьоастадалча, صقل قلبه, дог юха цӀенду цун. وإن زاد, нагахьа санна из юха сов воале, زادت حتى يغلق قلبه, из дега тӀа отташ дола тӀадамаш сов доал цун, из дог дӀакъовлалуш. فالذنوب, къинош-м, إذا تتابعت على القلوب, дегашта тӀа уж тӀатӀадоал уж къинош. Саго къа хьа ма динге, цкъа къа дича, тӀаккха къа дича, тӀаккха во хӀама деш, цу дега тӀа тӀаух уж. فأغلقتها, из дог дӀакъовл цар, Ӏаьржа дӀаоттаду цар из. أتاها حينئذ, цу хана тӀаккха, из дог Ӏаьржа дӀаэттача, الختم من الله والطبع, Даьла оагӀорахьа цун дега тӀа мухӀар доах хьона, йоах. МухӀар яхар фуд? Печать. Яхе-яхе, из мухӀар ӀотӀаотт цун, فلا يكون للإيمان إليها مسلك. ТӀаккха иман цу дега чу дӀачудаха моттиг йихи йисац хьона, йоах. Имана дӀачудаха моттиг хилац, Ӏа къинош хьа а даь, хьай дог Ӏаьржа тӀадамаш ӀотӀаоттадеш Ӏаьржа дича, Дала мухӀар таӀаде, мухӀар ӀотӀаоттаде дӀакъовл из дог. Дала лорадолда вай цунах. فلا ينبغي للواحد, цхьаннена тоам бац-кх, منا, вайх, أن يمهل التوبة, тоба тӀехьагӀа дергда-кх яхаш, ха а ехкаш, тоба ца деш лелар. Къа даьчул тӀехьагӀа цӀаькха къа а деш, тӀехьагӀа дергдар ер-м, молаш волчо тӀехьагӀа воккхалаш дутаргдар аз е малар яхаш, е узаш вале, кхыдар дале, е наьха хьакъ дуаш вале. فإن في التوبة, тоба дергахь, من الذنب, къинох, صقلا للقلب, вай дегаш хьацӀендеш дола хӀама да из, тхьовра вай из хьоахадаьдар. ولا يقولن الواحد منا, вайна юкъера цхьанне ала йиш яц: كيف أتوب, мишта дергда аз тоба? وقد تبت من الذنوب من قبل, хьалха тоба даьдар аз, е тоба дохадаьдар аз, е цхьа къинош даь вар со, доккха къа да са яхаш, уж къамаьлаш де йиш яц. فقد روى الترمذي, чу дийцад, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم, Адамах хьа мел ваьнна саг, خطاء, гӀалат воалаш ва хьона, وخير الخطائين, гӀалат бувцачарна юкъе дикагӀбараш, التوابون, тоба дераш ба шоана. Цудухьа са тоба-м къоабалдергдацар яха из къамаьл юкъе даха йиш яц, сиха тоба де деза цо. والتوبة, тоба дар, إخوة الإيمان, واجبة, важиб да шоана из. على الفور, чехка важиб да вайна тӀа воаш во хӀама дича тоба дар. من كل ذنب كبير, доккха къа даь дале а, أو صغير, е зӀамига къа даь дале а. فلا تصغرن معصية, Ӏайха хьадаь долаш дола Ӏаьса хӀама кӀезига ма лархӀалахь. فتتركها من غير توبة, тоба ца деш, Ӏайха из дутаргдолаш зӀамига ма лархӀалахь из. فإنك, хьо-м, تعصي الإله, Далла Ӏаьса хинна ва хьо. فلا تنظرن أخي المسلم إلى صغر المعصية, Ӏайха даь долаш дола къа зӀамига хилара бӀарга ма хьежа, ولكن, хӀаьта а, انظر, хьо хьажа, من تعصي, хьо хьанна Ӏаьса ва хьажа, йоах. Хьо Ӏаьса вар-м сий долаш вола, веза, воккха вола АллахӀ ма вий, Ӏа дер зӀамига дале а, Ӏа дер доккха дале а къа. Цу Ӏайха деча къиношка ма хьежа, хьо хьанна Ӏаьса ва хьежа, йоах вайга. توبوا إخوة الإيمان, Даьлага тоба де деза вай, إلى الله، واعزموا في قلوبكم, дега чу соцаде деза вай, أنكم لا ترجعون إلى معصيته, кхы Далла Ӏаьса хилар дергда ма дац оаха, цунга юхадерзаргда ма дац тхо. ХӀана? فإن الموت, валар-м, يأتي بغتة, цӀаьхха доагӀа валар. Дала Къуръан тӀа йоах вайга, عز وجل, веза, воккха волча Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, توبوا إلى الله توبة نصوحا, цӀена тоба делаш Даьлага, عسى ربكم, шун Даьла гарга ва шоана, أن يكفر عنكم سيئاتكم, шун вонаш шоана тӀера Ӏодаха, ويدخلكم, шо чу а дахийта, جنات, ялсмаленашка, бешамашка ялсмален, تجري من تحتها الأنهار, кӀалда тотолаш Ӏолелаш йолча бешамашка. فإن كانت معصيتك, хьай Ӏаьса хилар, بترك فرض, парз дита Ӏаьса хиннав хьо, масала, فاقضه, Ӏайха дита долаш дола парз хьакхоачашделахь. فإن قبول توبتك, хьа тоба къоабал хилар, متوقف على ذلك, цунца соцадаь да хьона. Нагахьа санна парзаш дита-дита, со тоба де воалл аьнна чакхвалац хьо, Ӏайха дита дола парзаш хьакхоачашде деза хьа, цудухьа тӀаккха тоба де деза хьа, тоба Дала къоабалдергда хьа. فقد قال عليه الصلاة والسلام, пайхамаро йоах: من كان عنده مظلمة لأخيه, нагахьа санна сага Ӏа зулам даь дале, тхьовра дийцар Даьла парз ма дарий вай, сага зулам даьд Ӏа, فليتحلله منها, цу Ӏайха даьча зуламах хьавоаставала веза хьо. فإنه ليس ثم أي في الآخرة دينار ولا درهم, хьо духьал водаш дола къематди валар хьадеча, цхьа шай доацаш, цхьа динар доацаш йола моттиге водаш ва хьо, цудухьа нагахьа санна наха Ӏа зулам даь дале, наьха хьакъ дале, Ӏа тоба даьд аьнна кӀалхарвалац хьо, Ӏайха наха даь долаш дола хӀама дӀатакха деза хьа. ХӀана аьлча, فمن كان لأخيه المسلم عنده مظلمة, ший бусалба вешийна зулам даь вале, في عرض, сий доадеш зулам даьд цо, كأن سبه, яппар яьй цо, أو في مال, е цун рузкъагахь зулам даьд цо, كأن أكل مال أخيه, ший веший рузкъа диад цо, بغير حق, бакъо йоацаш, فليبرئ ذمته, ший корта хьацӀенйойла цо, اليوم, тахан дунен чу волаш, فإن الأمر يوم القيامة, къематдийнахьа болх-м شديد, хала ба хьона, йоах. Ӏайха сага гӀийбат даь дале, Ӏайха сага яппараш яь яле, Ӏайха сага сий доадаь дале, Ӏайха наьха хӀама диа дале, тоба дарца цу хӀамах из къинтӀера воаккхаш хила деза. Иштта ди да из хьадоагӀар. يوم يفر المرء, къонах водаргвола ди да из, من أخيه, ший воша вита-вита, ший дегӀ кӀалхардаккха гӀерташ, وأمه, ший нана йита, وأبيه, ший да вита, وصاحبته, уллув ший фусам-нана йита, وبنيه, ший дезал бита. Иштта хала ди да хьадоагӀар, из ди хьакхачале хьалха ший наха даь долаш дола зулам дӀа а денна, тоба де деза. فإن أصحاب الحقوق المظلومين, Ӏа зулам даь бола нах, يأخذون من حسنات الظالم يوم القيامة, зулам дӀадеш сага дикаш дӀадоахаргда цар, Дала дӀалургда царна Ӏа даь долаш дола ламаз, сагӀаш, дика хӀамаш. فإن لم تكف حسناته, хьа дикаш кхоачам ца бой, لذلك, из декхар дӀадала, أخذ من سيئات المظلوم, цу шийна зулам даь волаш вола сага во хӀамаш хьаийца, فحملت على الظالم, зулам дӀадеш сага Ӏодохкаргда уж, حتى يلقى في جهنم, жожагӀата чу гӀоргволаш. Дала лорадолда вай цунах. فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون, массане тоба де деза вай Даьлага, قبل أن تموتوا, воаш довлале хьалха. تب يا أخي قبل موتك, хьо валалехь, хьай Даьлага тоба делахь, йоах. ХӀана? فإن الموت, валар, фу яхилга да из валар? يكشف أسرارك, хьа къайле хьагучайоаккхаш йола хӀама да хьона из валар. Хьа къайле гучайоаккхаш дола хӀама да хьона валар. والقيامة, къематди, تتلو أخبارك, хьа хабараш хьадувцаргдолаш, къайлагӀа гуча мел дола хьа хабар хьадувцаргдола ди да хьона из къематди. Уж ханаш хьаялале хьалха Даьлага хьоастале. إخوة الإيمان، استعدوا ليوم القيامة, къематден кийчдала деза вай, хӀана аьлча Дала йоах цунгахь: يوم لا تملك نفس لنفس شيئا, дегӀо дегӀа пайда бергбоаца ди да из, والأمر يومئذ لله, беррига болх Даьлага болаш дола ди да из, яхаш, Даьлага вай хьоастадала дезаш дола ди да из. لا تقل أنا لن يغفر الله لي فسيعذبني. Сона Дала гешт дергдац аьле ма алалахь, Ӏайха во хӀама даь хиларах. Дала сона Ӏазап лургда аьле ма алалахь, хӀана аьлча хьай къинош дукха дар аьле, цох кхера вале, из къамаьл ма делахь. حرام عليك, из къамаьл дар хьарам да хьона. أن تظن هذا بالله, Даьлаца из уйла хьа хилар хьарам да хьона. وكيف تجزم, хоадам мишта бу Ӏа, أن الله, Дала, سيعذبك, хьайна Дала Ӏазап лургда аьле, хоадам мишта бу Ӏа? Бакъда الله شديد العقاب, Ӏазап чӀоагӀа долаш ва Даьла, ولكنه, Даьла етта, أيضا غفور, гешт деш ва из, رحيم, къахетам беш ва из. Иштта вай Дала гешт дергда сона, Дала сона Ӏазап лургдац яхаш, из уйла йолаш хилар харцахьа да. Саг мишта хила веза? أن تكون بين الخوف والرجاء, кхерамеи дог дахара юкъе хила веза. تخاف عقاب الله, Даьла Ӏазапах кхераш хила веза из, وترجو عفوه, цу Дала гешт дерга, وثوابه, цу Дала маьл баларга дог доахаш хила веза из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах вайга: إن الله, лакха вола Даьла, يملي للظالم, зулам деш волча сага Дала ха тел шоана. Дала ха лу шоана зулам деш волча сага, из тоаваларга хьежаш, цо тоба дерга хьежаш. Амма бакъда, حتى إذا أخذه, Дала из хьалаьцача, لم يفلته, Дала кхы ха луц хьона, Дала кӀалхарвалийтац из. فلا يغترن الواحد بمعصيته, ше Далла Ӏаьса волаш вола саг ма мотталда, مع تأخر العقوبة, шийна Ӏазап ца луш, ше во хӀама хьадеш хилча, Дала ше вуташ вар аьнна, Ӏеха ма ловла из, сенца Ӏеха ма ловла из, Дала шийна Ӏазап ца луш вутаргва аьнна. فإن الله, лакха вола Даьла, إذا عاقب الظالم, зулам деш волча сага Дала Ӏазап тӀадеча, هلك, Дала хӀалакву хьона из, йоах. Дала лорадолда вай. Даьлага тоба де деза вай, Даьлага хьоастал деза вай, Даьлагара воашта гешт дар деха деза вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.